Penyesuaian tarif pelayanan pengelolaan air limbah domestik wan layanan sedot tinja nang terus disosialisasikan Perumdapal Domestik Banjarmasin terus mendapat dukungan dari warga. Terbukti usai kegiatan, warga pun mengambil formulir untuk menjadi pelanggan Perumdapal Domestik Banjarmasin. Penyesuaian tarif pelayanan pengelolaan air limbah domestik wan layanan sedot tinja nang terus disosialisasikan Perumdapal Domestik Banjarmasin terus mendapat dukungan dari warga. Ketua RT 17 Sungai Jingah Ratna didampingi ketua RT lainnya, wayah ditakoni Prima TV usai sosialisasi di aula kantor Kelurahan Sungai Jingah, Banjarmasin, Jalan Jahri Saleh, Banjarmasin Utara, tengah hari Rabu 21 Agustus 2024, memadahakan sangat menyambut baik sosialisasi ini karena merupakan kewajaran. Hal ini demi menciptakan lingkungan nang sehat, terutama terhindar dari limbah akibat buangan rumah tangga. Kalau masalah berlangganan dengan Perumdapalnya? Sangat, sangat mendukung sekali. Sangat bagus lah. Bagusnya kenapa, Bu? Ya kan membantu kan, selama ini kan kita yang untuk tinja itu, tinja itu nggak pernah, nggak pernah disedot kan selama ini kan. Untuk Sungai Jingah RT 17 mungkin ya khususnya, mungkin di RT lain udah, mungkin sudah ya. Kami belum sih ya untuk 17. Dan tapi untuk kalau dengan adanya ada kerjasama kayak gini kan nanti bisa kami sampaikan ke warganya, ke warga kami. Kalau masalah apa, bulanannya itu gimana, Bu? Tidak berat gitu, Bu? Bulanannya tidak berat kan, sekaligus bayar anu PDAM kan? Kan kita kan semuanya mayoritas ke PDAM kan? Iya. Kalau masalah air udah semuanya. Paling ada berapa yang sampai PDAM kan? Kayak semuanya sudah PDAM. Iya. Otomatis kan udah berlangganan kan itu. Berarti setelah ini pian akan mensosialisasikan untuk warga pian dulu. Masalah tinja ini, penyedotan ini, warga. Dari RT siapa, Bu? RT 17, kebetulan Kampung Sasirangan. Ketua RT lah? Ketua RT-nya saya. Wih, Ibu siapa namanya? Ibu, saya Ibu Ratna. Ibu Ratna. Ini Ibu Sri ketua RT juga nih. Oh, RT 15. Nggih. Ini RT 12. 12. Oh, berarti semua Ibu RT setuju aja lah. Setuju banget. Nah, mendukung, mendukung. Lurah Sungai Jingah, Arbain, menyatakan sosialisasi ini nantinya akan disampaikan pula secara maraton kepada warga, tentunya dibantu pula oleh ketua-ketua RT wan dewan kelurahan, supaya ke depannya akan tercipta lingkungan nang barasih terbebas dari limbah. Alhamdulillah, kami pada hari ini melaksanakan sosialisasi yang dilaksanakan oleh Perumdapal Banjarmasin di kelurahan kami, yang mana Perumdapal Banjarmasin ini mensosialisasikan Perwali nomor 152 tahun 2023 tentang tarif layanan jasa Perumdapal terkait sedot tinja dan lain-lain. Dan tentunya kami sebagai pihak kelurahan tentunya sangat mendukung program pemerintah Kota Banjarmasin, yang mana hari ini kami menggerakkan seluruh RW, ketua RT di lingkup Kelurahan Sungai Jingah untuk dapat berhadir mengikuti sosialisasi Perumdapal pada hari ini. Untuk ke depannya harus seperti apa nanti, Pak Lurah? Untuk ke depannya mungkin kami, apa pun program pemerintah kota melalui Perumdapal, siap mendukung pelaksanaan tersebut sepanjang syarat dan ketentuan dari perwali tersebut tidak membebani warga Kelurahan Sungai Jingah. Direktur Teknik Perumdapal Domestik Banjarmasin, Deris Kusdinar, memadahakan langkah perwali ini sebagai upaya meningkatkan pelayanan kepada warga untuk menciptakan lingkungan agar terhindar dari berbagai penyakit. Mereka sangat antusias gitu berkaitan dengan program pengelolaan air limbah domestik ini, dan banyak yang memang bersedia gitu untuk istilahnya berlangganan atau bekerjasama dengan Perumdapalde untuk pengurasan, karena di sini memang sistemnya sebagian besar masih sistem individual karena jaringan perpipaan kita belum masuk gitu. Jadi tentunya nanti akan kita layani dengan sistem pengurasan atau penyedotan lumpur tinja tadi. Alhamdulillah, sambutan dari masyarakat, warga, walaupun Bapak RT, Pak RW dan yang lainnya mewakili warga Sungai Jingah cukup antusias dan insya Allah mudah-mudahan harapan ini juga bisa kita wujudkan sebagai memberikan pelayanan bagi kami sebagai Perumdapal, sebagai operator, tentunya ini menjadi motivasi kami untuk memberikan pelayanan kepada masyarakat dengan sebaik-baiknya. Pak, ini tindak lanjuti langsung nggak, Pak, nanti, Pak? Kayaknya banyak yang mengambil formulir apa tuh, Pak? Ya, nanti tetap tahapannya kita akan menyampaikan formulir, apa, kontrak pelanggan tersebut. Nah, nanti kalau sudah ditandatangani, sudah disepakati oleh warga untuk mendapat layanan pengelolaan limbah dari Perumda Palde. Dan tentunya setelah kami menerima data itu, kita akan memasukkan dalam database kita, kita menjadwalkan untuk melakukan kegiatan-kegiatan, apakah itu nanti melihat kondisi lapangannya dulu, survei lapangannya, kemudian juga nanti penjadwalan dalam kegiatan pengurasannya. Sosialisasi ini mendapatkan tanggapan yang luar biasa dari warga. Terbukti usai kegiatan warga pun mengambil formulir untuk menjadi pelanggan Perumdapal Domestik Banjarmasin.